Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 76 daw kaji 1 kaw na 12, sumpyi dum ai agyi a matu, tingse hte mai dum ai Asap a mahkawn ga langai mi. Yuda mung hta e Karai Kasang hpe chye ma ai, Israela hta e shi a amying galu kaba nga ai, Shalem hta e shi a sum nga nga nna, Ziun hpum hta e shi a shanu shara rai nga ai. Dai yang e, ndan myiprap ni hte, n-gang, nhtu hte hpyen rai ni hpe shi agrawp kau nu ai. Sela. Nang gaw lanep lu la ai bum ni a ntsa e shingkang hte arawng kaba lu nga ndai. Nden ja ai ni hten byak re ai hkrum sha nna, n dum shami yup taw nga ma ai. N-gun ja ai ni tinang a lata hpe pyi n dum ma ai. Yaku a Karai Kasang e, nang daru nga ndai majaw, gumra hte hpyen leng, yup kaba hte yup ma ai. Nang gaw hkrit hpa wa rai nga ndai, nang masin pawt bu nga yang, na a man e kadai tsap lu na rai nga a ta? Nang gaw sumsing lamu de nna jeyang ai lam shana ya ndai. Karai Kasang gaw tara dara na hte mungkan ting na myit gyip ai ni hpe hkye hkrang la na rawt wa ai shaloi e, lamu ga hkrit nga nna, asin sha nga nga ai. Sela. Kaja wa, na a masin pawt ai daw mi sha nang shingkyit zawn kyit nga yang, masha wa a masin pawt ai gaw nang hpe shakawn kungdawn na ra ai. Nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe ga shaka tawn da nna raw dat mu. Grup yin e nga ai ni nlang hte gaw, hkrit mai ai wa hpe kumhpa sa sak mu. Wa zep ai du ni a nsa hpe shi jahtum kau ya mu ai. Ga ntsa hkawhkam ni a matu shi hkrit hpa rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.